Beginilah suasana anak-anak di kampung di tengah pandemi corona, mencari makanan sapi di tengah hari-hari hujan, tepatnya di Padang Pariaman, Lubuak Aluang. Semoga jadi anak yang berbakti, jadi anak yang soleh, jadi ulama nanti ya. Semoga bernilai pahala di sisi Allah. Mencari rumput untuk makanan sapi. Semoga soleh ya, bisa menolong ayah dan ibu selalu. Sehat selalu. Semoga diberi berkah oleh Allah. Diberi berkah oleh Allah. Amin ya Allah. Capek juo lah kadang anak-anak ko. Bisa menolong ibu dan ayahnya, tepatnya di Lubuak Aluang, Nagari Balah Ilia, Padang Pariaman, Sumatera Barat. Semoga jadi anak yang soleh, kita doakan. Semoga jadi hafiz Quran, jadi tuanku, jadi ulama. Alah panuah ampuik eh? Alah. Alun. Alun, alun. Eh, Diak. Siko lo, siko lo. Milo, minta. Mai santa lo. Ke sini dulu. Dua-duanya ke sini dulu. Nah. Dari ma awak tadi? Dari Gantiang. Kok ndak Gantiang? Ya kan? Di ma umah awak? Amak jo ayah awak ma? Di ma awak nolong amak jo ayah? Bara ikua jawi? Wih, banyak mah. Kok cek balanjo saketek ah? Ha. Eh, ambiak se lah balanjo. Cek lah ya. Diak, ambiak. Sehat tadi deh. Tolong amak jo ayah tadi deh. Kan lai puaso? Lai puaso ya? Mantap, mantap. Semoga diberi berkah oleh Allah, sehat selalu, amin. Eh, sanang awak mancaliak urang tu, ya Allah. Jadi anak yang soleh lah selalu. Jadi ulama. Nan baju itam ko sia namo eh? Sia? Rival. Kalau yang baju biru? Abdul, padiak kakak awak tu. Rival lah kelas bara? Kelas 3 SMP. Kalau Abdul? Abdul apo? Abdul Kadir? Abdul apo? Abdul Yasin. Dakek ma rumah awak? Rival lah cita-cita nanti. Jadi pilot. Wih, suko buek pesawat, buek layang-layang, mak tu. Kalau Abdul? Hah? Jadi ustaz, jadi tuanku ya. Masuak pesantren bisuak. Amin ya Allah. Tuntuang jadi pilot bana awak bisuak ah. Bao urang pai ka Makkah deh. Bao urang pai ka Makkah. Awak yang pesantren, tunjuak-tunjuakan urang kaji ya. Semangat taruih ya. Jadi lah bara lamo nolong ayah? Lah lamo. Tahun labiah. Bak, ayah manga karajonyo? Konsi. Konsi apo tu? Tani. Jadi awak nolongan ayah ya. Lai ikhlas nolongan ayah. Ibu a karajonyo? Sales. Pokoknyo sukses ke depannyo ya. Ko ah, 5.000 ko ah, bagi duo. Ya, semangat deh. Ya. Bilo sumbayang tarawih, siko lah sumbayang. Ni. Nah. Iyo, nak ado.